What's up you guys? Mag-unboxing na punta outro guys. May abot na akong drill bit guys nga Makita 36 volts cordless drive electric hammer impact 2 battery case screwdriver accessories. So niabot na gyud guys. Ang presyo ani guys 872 guys. Actually guys, gi-cancel ni pero gi-deliver sa G&D. Thank you so much. So yan guys, ato ni unboxing karon guys ang atong Makita 36 volts na hammer electric drill hammer guys. So what's up, ato na ablihan guys. What's up mga mga na ablihan atong hammer nga electric chargeable guys. Yan. Okay. Okay na guys. So makita niyo akong gi-order karon guys nga Makita. Okay. So yan guys. Wow. Oh. So nanay mga gloves. Tuloy nanay mga bala. Okay. Oh. You see guys, nanay mga bala guys. So mo akong gi-order nga hammer drill electric hammer guys, 2 ka buok battery. So kaya to ko mo andar ba gyud ding baterya guys. So basig piki ra ni testing na to guys. Kusgan guys, kusgan. Okay na mga nanay 2 ka battery guys. Ano sa 2 ka battery, charger, 2 ka battery guys. Ayan. Kani wakbalo unsa ni siya guys. Sa matutuyok na siya. May pataban nga gloves. So may mga bala niya guys, ang kayo. Uli makita niyo guys. So mo ni makita guys, kung makita niyo mo ni makita. So nindot kay guys, gamay siya guys pang screw guys, pang bangag. So 2 ka battery, 36 volts guys. Ayan goan. So nana sa mga pataban guys. So nana sa mga pataban plus iyang sudlanan ba guys, di ka magisud. That's it guys. So I hope guys nagustuhan niyo akong gamay kay nga Makita guys nga drill drill bit tawag guys. So kasi itong battery kusgan ba guys. Ito guys okay. Kusgan siya guys. 36 volts kusgan siya. Napay suga guys. So that's it guys, atong gi-unboxing karon nga maong drill bit na Makita 36 volts cordless drive electric hammer. So with impact 2 batteries screwdriver accessories. That's it guys. So I hope guys you will enjoy guys sa akong gi-unboxing karon guys nga drill electric hammer guys. So I hope guys naka-enjoy mo guys sa akong gipang unboxing karon guys. Nindot siya guys. So duha na ko ngani guys, ang isa chargeable, ang isa dili electric guys. So that's it guys. Kung sa sunod na po nato mga unboxing, so niabot man siya ganina atong gi-unboxing karon sa guys. That's it guys. Pansit. Thank you so much guys. Please subscribe my YouTube channel and my Facebook page and my TikTok account guys. Thank you so much guys. Bye for watching guys.